Hello everyone, moi Yang Jamia, Jamia Monga Max Vlog te sob manu ke welcome kuri ase. Aro Isor morom salam janai di ase. Aji moikhan janibo etu gorom time te ula ekta bimari na, kamoria, kuntu ki prickly heat bi koi, nohole to heat rashes bi koi. Etu ekta bishi bia ase, etu gorom time te ula bimari na. To aji laga video te moikhan janibo etu kamoria tu ki ase na, aro etu kile olai, aro etu olaise koile tu ki kuribo lage aro ki tu nokuribo lage na, etu olop janibo de. To sabse poila kamoria tu ki ase koile tu etu moikhan laga ghao te posina thake na, aro etu posina tu ketia gorom hobo, etu time te moikhan laga ghao para olai na, aro etu posina tu moikhan laga skin te jenta huru huru thake na, etu moikhan naked eye para sabo napare, to tate para olai na. To ketiaba ketiaba to etu skin te etu jenta huru huru thaka to etu bon hoi jai na, etu piche te posina tu bhal para olabole napara hoi jai na. Etu time te moikhan la skin tu redness hoi na, tate itching hoi, aro olop merja laga nishina olop olop jalan bi hoi na. Etu bi koi kamoria na. Aro etu kile olai koile to koa nishina etu sabi, ketia moikhan la skin te etu jenta huru huru thaka tu etu block hoi jai aro posina ola tu bhal para olabole napara hoi jai na, etu time te olai. Aro etu posina bishi olaise koile na, aro moikhan gorom time te etu kapra khan laga tu olop tight kapra lagaise koile tu hawa bhal para nuguse na, ghao bitor te gorom hoi jai, etu karne bi olai. Aro etu moikhan laga skin tu safa naraka karne hi hoi na, aro specially etu bacha khan ke bishi olai. Kile mane sabi, moikhan bacha khan ke ketiaba tu gorom time te bi aro olop kapra tu huru huru lagabole de, tight kapra na, nohole tu gorom te aro gorom laga kapra lagabole de. Aro bacha khan laga skin tu ekdum sensitive thake, etu karne hi bacha khan ke bishi olai na. Aro etu olaise koile etu moikhan kina janibo etu na, etu tu kamoria hi ase koina etu kina janibo koile tu etu moikhan la skin te redness hobo, aro etu opor te huru huru tu guti olabo na, aro etu bishi itching hobo na, aro etu olop olop jalan bi hobo, aro etu specially moikhan la ghao te etu posina bishi ola jaga te hi olabo na. For example, eni moikhan la neck te, nohole tu chest te, nohole tu back side te, nohole tu etu side side phale, hath phale na, enaka te hi olabo etu posina bishi ola jaga te na. To etu time te janibo etu moikhan para etu kamoria hi ase na, etu janibo na. Aro etu olaise koile tu moikhan ki kuribo lage, aro etu ki nokuribo lage koile tu sabi, manu bishi para galti bi kure na, etu kamoria olai ase koina khushi khushi powder lagai de, ki powder pabo etu lagai de, nohole tu lotion khan eni misha mishi bi lagai de na, enaka galti kam nokuribo lage. Powder bhal bhal bishi ase na, Nycil powder ase, etu khan lagabo paribo, nohole tu Dermacol ase, etu khan lagabo pare. Aro etu powder lagai ase koina kunuba para tu bishi lagaile bhal hobo naki koina eman eman lagai de na, etu galti kam nokuribo lage. Bishi laga tu etu faida nai, aro ulta hi bishi olabo na. Kile mane moikhan la skin te etu huru huru chinta thaka tu powder mamuli halise koile tu etu ulta aro chinta tu bon hoi jabo, aro ulta infection hoikena aro bishi hi olai. Etu karne hi powder, etu Nycil powder nohole Dermacol etu khan bi lagabo hoile bi olop olop bi lagabo lage na. Aro etu para bi bhal powder tu kuntu ase aro lotion tu kuntu ase koile tu etu doctor khan para bishi bhag likhi de, etu khan tu hoile Candid powder aro calamine lotion na, etu khan tu doctor khan para bishi likhi de, etu kamoria nimite etu khan bishi bhal ase. To etu khan tu ek din te three times lagabole paribo de. Etu bi ghosol kura piche te moikhan laga skin tu bhal para dry kuribo, etu piche te hi lagabo na, enaka ase. Aro etu sabi, kunuba tu moi nishina bi thake, gorom time te aro gorom pani para hi gosol kure na, etu enaka galti kam nokuribo lage, thanda pani para hi gosol kuribo lage na. Aro sabi, kitiaba etu kamuria tu aro gao te bishi olaise koile tu moikhan itching bishi kuri na tu infection bi hoi jai na, etu time te tu aro antibiotic bi khabole olabo na. To antibiotic tu kuntu khaile bhal hobo koile, antibiotic tu kisim kisim bishi ase na, hoile bi etu bishi bhag doctor khan para istemal kura tu etu amoxicillin etu khabo lage, nohole tu dusra bi eni khabo pare, hoile bi bishi bhag tu etu hi khai na, amoxicillin. Aro tu aro eni kotha kotha bishi khujili hoi ase, over itching napara hoi jai koile tu etu tablet bi khabo lagibo, nohole tu na, tablet tu kuntu khabo lage koile tu etu levocetirizine nohole tu cetirizine na, etu khan khabo paribo, etu ek din te dui bar, morning evening na, etu khabo paribo. Aro etu ketia etu tablet tu khabo, etu levo nohole tu cetirizine etu khan khaise koile tu apni scooter khan nohole tu scooty khan nohole tu bike khan etu khan tu nocholaile hi bhal. Kile mane etu khan, etu tablet khan tu etu khaise koile tu nin bishi ahi jai. Etu karne he etu khan kha piche te tu scooter khan, bike khan tu nocholaile hi bhal ase de koina etu bi koi di ase. Aro etu sabi, bhara tak gorom time te tu hoile nylon laga kapra tu nalagabole koshish kuribo lage, kile mane bishi gorom hoi jai na. Aro tu aro etu olop kapra bi olop free size na, olop hawa bi ghusibo lage gao bitor te na, ena lagabo lage. Aro bhara tak eni cotton laga kapra he lagaile bishi bhal na. Aro tu bhara tak skin te misha mishi lotion khan ki ki khan nalagabo lage, oily chest na. Aro tu aro skin tu ekdam safa kurina dry rakhile he bhal ase de koina janai di ase. Aro etu bishi bhag tu etu bacha khan loge olai, kile mane tai khan skin tu bishi sensitive ase na, etu karne he bacha khan loge he bishi olai de. To aji laga video tu imani kuribo. To bhal lagise like kuri dibi, share kuri dibi. Aro kunuba channel te notun bi ahi ase koile to morom pra channel te subscribe bi kuri dibi de koina janai di ase. To chalo, bye bye.